bane su ga i ta toxondi jammu. Axi, maremme soninke xirse na ŋa, alhamdulillah, lemine na ŋa, yigo na ŋa, ke ni wo su ɲa. Wo su kundu wo dalla konŋo, a yagini fo be ga tangana. Munta ko xibaare nga jangen be ga o maxa soninkara. Ni won tini nga ɲallen kota nga, inshallah. Wallahi, Allah toxo ɲagini, wallahi. Toxo ɲagini, wallahi. Tere su. Ɲaga tini nga hade moro muku torono to koyti geti Allah xalli wo sumba na ngeti kenti ɲana. Wallahi, fi dantantu ani ani. Ngantu mulla problème nan kiti, yagu nan kiti. Ke xibaare ra ko soxondi. Soro be ni gede Allah xallen ko. Xoro xanan cimme fonne. Gede ke yin nan tan ko kunda fete xo yinne de ay. Niya keto ku. Tuwanu ku be ni yimme har gannin tuwanu i ga Nabillahi Musa do Firawuna xisanin ko ŋoda, Nabillahi Yusuf ni xisanin ko ŋoda. O kuntura ta xaqile kiti kenga. Tirsu Allah subhanahu wa ta'ala ada hadamere nga dan bonondiya birambe. Birambe de, ganari kattanga nanti, an da me pon hadamere me xasumbana xanta fosu meta. An ga bara, an ga tan forcé ɲa tangandin soronga. Yo an gere ɲa déclaré Allah. Allah ko mo beni ga ɲiɲen kamma bane. Allah ko mo yeyi. Allah yimi jaabi nanti a ko, nanti Allah kura yugunga, seren titu. Bani, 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 gana sigi hadamere men kane, fintana ɲan. Fari meri, ngi tanga Allah place mutu. An ɲimiti seren tu gol ɲanganda. Anti fofo de vision de barnanda. Adi bâtiment di fofo harbi, an kenti sere wujeru genke ɲan. An kenti kome ɲan, an kenti keyan. Bagle fa Allah place ɲawtu. Soronga yigan ken xilin nanti, i kama ɲugo ɲana, i kama ɲaxare ɲanan. Nati o ku komo ku mene, o ku komo ku. Nge kor ke ɲa famu, o ku komo ku. Axini, sugantu mulli na ɲaku, yagun ken ku nga kite en posongi bene. I delile ke ku gollu joppe do soninkara do watina xa xorna fay. Soro beni geni soninko nkane. I ga ɲi tini nanti ni soro ɲa foro minni, i ni soro ɲa xursini, i ni soro ɲa toxo ko maxo, i xa. Ken delile ɲa, i xa. Na ɲa yimmanke, an na daga tribunal ŋa, encore Allah ti tini nko me ɲani, nko me ɲani. Allah ti tini a bar ko maxo ɲa, xat maxa ta nko me ɲani de, an na ta bar ko maxo bane. Na daga tribunal, an na ti ke de, a bar ko maxo ɲa. Ke ɲana o gor koto. Axini, digamu ŋo faraxini, ke bano wo se xoro ɲille falle, xorono kitun kinna. Man ne linŋe o sumbana. Ke be ga ɲa kisimeni ndo xoxoni. Xorna fay to on soninko ɲa walla. I ga kisimu xoso, xasonga, xoxo xasonga. I ga tuyindino nanti, i ɲi gollu ɲa kamma, gollu beni fil kapen gollu ngini, o ganta tuwano ŋa la i ga baki, i ga sefeni kamma. Gana ke ngana saxa, nanti, o kisimeni, o xoxoni, kudo na hadamere men mara, na hadamere men kita, i ni sacrifice ni yogoni ya deberni, i ni bullu ɲa deberni, i ni Qur'ana ya ɲani kundu, walla an ga kille be tu, kille be an ga tu nanta do xar haqqil sirante tel kane dome, fare meni dinanga, an ni ne soninko ɲani ken ko lenki nanti kisimu xoso ndo fa xoso ɲi kenya. Ke biron xa mande beri, ken ni o sugana salli. O salli tasu, o na duwa wo yimini da, o na duwa o kisimini da, o fabini da, o maxa wodini. O ga du jakkini kenya, i gana kisimu xaso. Parce que kisimu xaso kudu, e lo beni ga kunko, Allah raw ɲana na yampu kuma pete tintetu. Mais o ku xa. Kube keta an ŋa tu nanti a ranta telle, a ranta telle. Mona tu nanti o ku kofoni, i faraxini bani, a faraxi xa. Ku kofoni, i faraxini bani, Allah dungen kamma. Faraxi xa. Faraxi. Yogoni ɲa. Faraxi. Soronŋe, an gana ti komaxun xibare, an na ke ɲa konŋo dingiro yogini, an na moxo wa tunu de. An na moxo wa tunu. Ko kitun kinime, o sumbana mannen posken. Xoronto fayini wona ku fitinani woni wara. Xoronto fayini wona kitu lome. Xoronto fayini wona ɲiyaxe do duna dunkonŋa. Xoronto fayini wona ncimme. Wori, sere su an ga hadamuru mu kuwa torono. An gi katta, an gi kerni, an gi teni mbini. Mais, a legeri ŋa na fay. Parce que an da gere ŋa an da déclaré Allah. Su wojo, o ga duna legere kebe wacce, an ga da mu wojo ɲa konŋo nan soro ku toxo kero xoya. O do butu, an ŋojo ntu poroxen, harangana kara. An vidéo wontu poroxen. So su gere du filmé, nanti ke toxo koma xuɲa, xumene allo munnari nde sane. I na ti koma xumulla. Man suron. An gana sere muru, an gana kacce muru, nan tang tel sere gaga, anti kit. Kuman. Min kiri, o beni ga sadaxoni ndo finim deberini, kun sadaxoni o ganti bagandini ti Allah. Ga demandu deberini nan soro nan toxo xeya, parce que dalilin mane sere kigana ti i do hadam remme ke sumbana, an na tan taxan cada, an nan cada xanga an na kutu. Walla an kin nan cada xan bagandini, a ku beni gutu nga nan ti ro xeya ɲaniya. O digamu legerni manne ken ya xoraxu. Est-ce que xoraxu ntu fina? Xoraxu ngeni kebe, dugu na fatan panci xadan de. Xore, an ga ti xore na, a wori nan tan timme. Xar fayta, sere ngana gollu danqante deberi. An do komon golle ya deberi, an ke yindiniya. An do komon golle ya deberi, fana ɲana nga jena na, an do komon golle ya deberi. Donc, o fam nan soro beni gedi ɲa komon nga, o ro kulla ga nanti ina ɲa haqla loxonya. Tina ɲa haqla loxonya. O yi minan ke komo de, kawa fin pay. Mbire, an ke be ke tan timmande, an nati har kome ɲa ga ke ko jukku deberi. Mais gana ke ta kebe a ga jukku sire deberi ke ta an kamo. Ja fini ku kuma, in ɲangullu ko ma. Kembire ko xan xore, xor timmante komenti ɲana maxa. Allah fare sallallahu alaihi wasallam timmante ɲana komenti maxa, a sahaba ni komenti maxa, i su geri gro silamaxu nga i da su xoro. To koma xu wa na silamaxun cama. Silamaxun do civilisation ɲalli, a do gundiye ɲalli. Xulun nga, mashallah. I duru nga ntike ɲinno, sura pantike du ɲinno. O fata min, haro fata min sufe. Ku soninko, ku fullu. Kawafi. Sere su gena xore ɲa, a ni sere be geto sumbana. Sere be ga simene nanti yaxarin xase, an ke nga tini wo komo. Yugo xase wo komo. Lemine jeune plein, an ke nga tini ti fe. An ɲim dalla faba ndambe kat marché, o ga 21e siècle kebe wati ke 2022. Billahi, o mo meli tuwaxunga, o mo meli xaranŋe, o mo meli nambure tamputenga. Mare miɲugo, xa fonga ma surtout la jeunesse. Jeunesse, xorono kitun kinime. Na fayta soronga taruxuni ɲa ko nanti kisimini ɲi kunda, xoxoni ɲi kunda. Kun taruxuni ya, ku fayta. Awa fi na ɲile kati kisimu xosondo faba xasonga. Tere nkeri walla gumu birande mbiri walla fofo. Subhanallah, Allah banna nga no famude. O ɲille falle. Xoro, o mara Nabillahi Musa kiye ɲim Firawuna kiri. Xorna fay. Fanku joppe de wati na xa xibare ɲa kam. Kubini giɲi kani, kubini giɲi direni, soninko nga direni, nanti sembe ɲani maxa, nanti jinnani ɲani maxa, nanti fowi ɲani maxa, ini minna. Minna. Te, sino tam falle, keme sine falle, anno soro ɲa walla. I ga fini kutaru ni kongo. Kinga jiwure, an ga kofoni ɲa deberini, kofoni kubeni kudo na soron toxoro xe noxonga. Anti réussini, wallahi anti réussini. Wallahi billahi anti réussini. Parce que man anti réussini, keni xofu ngan soni ko xofu nene anti gil. Nanti na har mere men na loxo na la place mur. Allah xo seɲani ken. Allah rawa ngalla an nan jeni an nan canga. Mais an ga ta na la place ɲoga wututa. Ada Nabillahi Musa xay mission spéciale de la délibération. Ati délibération ɲata. Musa li kat Firawuna na xiri katalla, surtout a ga ma xara Allah buta ni ko mo ani délibéré. Ani wala. Sere ndi bâtiment ngen fini ken xili ken. Sere ndi ka, sere ndi hiju, sere ndi jakka mbaganin. Tu fayini wona ku karcini do ku toxoni do ku simme yo bogono. Wona ɲille katalla wona tubi. Wona sadaka ni ku bagana ta Allah kallel liniya. Allah banda nganno famundi talla kallan ta gada fo nan cira fo.